Hi, pilakram sakswani YouTube channel nongkam ngo Rache Marak, ni watching Rache Marak here. So guys, da·alni video namen ga·sugiponggen maina da·alde mai nongjok garinade maikon ringe cha·e mana dongengjok. Mamungkon ma·sija indioba ga·sugipa glitch ba trick i·bajok. Na·simangko iko name video-ko boni niangbo, na·simangna namen laponggen. Da·ode gimikna ska an·ching anggen incubator chimo. Incubator chi imna na·simang iano nibo iano exchange ka·na nanga, baita nangenga da·ode bounty token ge·skusan nangengana. Bounty token ge·skuchin na·a blueprint de man·ainok. Da·ode iako check ka·gija jemangan spin ka·giparangde bisongde loss ong·gnok da·o iako nikangode. Ia nibo ge·sa man·jok. Ia nibo da·o, da·jongsa. Nibo. Da·o ge·sa man·jok. Ha, da·jongsa nibo ino. Ia nibo, da·o ge·sa man·jok. Aro nakemna anga nang·ni total baita, total ge·30 nang·ni iako blueprint-ko ra·jokon dita rangana nangjachim. Highest ge·gittamsan nangachim an·chingni top bundle-ko bongkatna. Aro adita gipin gipin bundle-rangko bongkatna. Nang·ni 12 rangan enough chim indiba anga an·tangde iara bibima kaketma mainma nimna anga check ka·engachim ro man·a dipa an·chingde claim ka·na nimna. And hawe bang·batan gindin ong·ainok niba. Iako jakkalna skang na·simangna ian warning on·achingna. Iako ja·mano garina maiba dake action ra·naba donga. Nang·ni diamond gamboni aganaba donga ba bisong nang·ni bosturangko walpiletnaba donga. Tik dongjamo. Indiba na·simang an·tangtangni iani risk-osa ka·ebojok ikosa aganai gnangdemo. Unbaksana dakgipa ni chonchongipa ni detail-rangko ba ni dakgipa glitch-rangni gimin na·simang koborrangko man·na skang ong·ode angni channel-ko subscribe ka·e donbo. Aro jemangan ka·jok uarangba unsubscribe ka·emna subscribe ka·taibo je dakode na·simang notification soktaigen. Da·ororode mijarangon knaenga anga, notification sokjaenga namo. So, dakgipa koborrangko na·simang man·sojawamo, jemangan Free Fire kal·enga na·simangde man·sojawa. Na·song man·a ong·osa na·song iko jakkalna man·genba. Aro loss ong·gen, mo, free man·enga nibo. Ya, ramam nibo, dapa congratulation, dapa congratulation. So, dakgipa koborrangna na·simang subscribe ka·e donbo, aro namnika ong·ode angko na·simang imna Instagram-o follow ka·bo, maina 3000 followers gapna bang·jaengjok, so iangimna follow ka·atbo, mo, anga mitelbegen. And da·alni video ian, anga chonni tariatainok ia video-kode. I will see you in the next video. Until then, bye bye.